Pero como ya está parado, solo lo vamos a jalar que caiga. Lo que hay que hacer es calcular el otro pedazo y que no lo deje sentar aquel. Dejarlo en el aire, formado. Que quede posado. Nada más lo jalamos más para acá. Oh, ya que le amarraste una rama ya, está laciado, viejo, está laciado. Vamos a una rama ya te cabe el nido. Está laciado porque cree que no me cae. Este vato viene ahí. El vato lo conozco. Cosa ahorita que estaba haciendo trabajitos y antes no tenía nada. Que las mujeres me quieren, viejo. Rubén, ¿y este viejo qué hace llamando a la gente? Ahora no le contestaba. No, a veces mi padre tenía pedido que cayera a la mesa, ya no podemos pedir en la casa. Pero mi padre no se contestaba y uno buscó a eso. Aquel no le pudo chiva por estar haciendo live. Mira, que ríen de aquel, ¿cuánto están ganando? Dice él. No creas que no está haciendo YouTube, ¿qué está haciendo? No, lo volar estos pedazos. Lo que vamos a hacer es que no lo siente ya. Que quede en el aire como está el otro, solo se mueve por acá. Ya está remuerto. 2000 pesos, dije. ¿Quién le va a dar 2000 pesos por este palo?
Tal vez le damos 1000 pesos. Ni eso quizás. La gente. Solo por sacar del taxi la era. Todos tienen así lo mismo, todos. Yeah, I was worried that it was going to fall on their house. I was worried that it would fall on their house. ¿Qué dijo? Preocupado estábamos en la otra caja ahí. Sigue para allá, por Y la bajaron la regla aquella, pues. Esta ya está buena. Solo una. Esta ya está vacía. Esta quebró de arriba la vida así. No ha quebrado nada. Todo el poste ha quebrado.
del lado ahí después. Para acá, no ande para ahí. Yo le hubiera podido amarrarle la rama que hay ahí en la mano. Primero volar las ramas, como digo el barco, yo estaba mamado, yo era volar las ramas.
cuánto ni la sola, ¿verdad? Que fue. Acá, ahí está. Ahí está grabando, ahí está la cámara. Ay, portero. Ya lo caía. Ya ni que yo le dije que habíamos quitado la piedra, tal vez no hubiera quebrado el poste. Todavía, ¿cuál era la que iba molestando? No vale que ya había venido aquel maldito, se va a cagar la risa. Ver los palos de pino que tiene aquí. No quiera que le gustó el seguro. Ya, pues, pone, que yo No tiene nada que ver. es que no lo pongo. Otro teléfono, otro TikTok está haciendo llave. Ya he dejado el otro por favor. ¡Dame, loco!
igual, pero güey. Ahí está. Ahí está. Yo creo que está grabando aquí, pero ahí ya. Little damage, huh? Yeah. Me la pela el palito este primero. Es verdad. Medio. Arregla ya algo del coche que esos están podridos. La mierda fue como este lado que iba acá. Este lado que iba acá estaba montado. Tiene que estar acá y la izquierda.
Where you from? You from USA? Because your wife is different country, right? This is Korea, right? Japan. Nice lady. All the time, give it water, give it soda when they move. Yeah. Thank you. Bye. Papucho, medían 2 reglas nomás y la atravesada va. Los postes está allá. Ese otro lo podemos acomodar ahí, ¿verdad? Ahí hay una ancha. Hay una cosa para. Y después, claro. Hay que traer clavos para acomodar. No hay estómago. No. Voy a entrar de la regla que tengo allá. ¿Cómo se llama en inglés? Ajá. Hey, ¿cómo se llama la paila para el surfing? Surfing. Okay. Bueno, pues. Quitan ahí. ¿Le apeamos el soplador? Sí, Pero no terminan todo el día. Que nos aseguremos de limpiar bien ese lado, porque es bien complicado. Bueno, pues. Kenny, we come back, okay? Okay. Pero ustedes son sumas. Do you have power outside? Just the front. Just the front. Yeah, just the front, I think. Allá enfrente nomás.